aplikasi ni sangat baik. Presentation pun sangat baik, bagus semua sekali. Tak ada duduk semua, bagus. Ada few soalan, ada beberapa soalan lah saya nak tanya. Pertama sekali, apakah platform yang digunakan? What apps tu pakai apa? Android Studio Iguana. Bagaimana cara adik-adik bangunkan dia? Kena pilih coding ke, kena pakai blog ke atau macam mana?